Avelin janpha, sunpha, chule nikho pha, Christa jala kasopite ho jouse. Hiche hi ni nunung lam toh kisamkai Bible thutep guilhung nit, nitin hamsetna soh jing kitahlangna channel ahi. Tunia hiche video ve jouse mi vangpha ihiuve, ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi, achaichan ven. Tuni ina kitilkhouna diu le ina ngaito diuva deisah chu ahile, hitobang hamsetna asan cheh cheh laiya hi eihon ipi hi iboipiu le khonung chan geiya phapen ding hitam? Bible chang deilhen Matthew bung 7 chang 7 apat chang 8. Thumun kipeuvin nate, holun namu diu ahi, kiuvin nakihonpeh diu ahi. Ijeh inem itile athum chan kipe ding, aholan amu ding, akiuva kihonpeh ding ahi. Ngaiton sopi. Hiche Bible chang hi ahelou akium behseh pon, ami takimin eima deidan cheh in imang uve. Konkhat in asum le pai holnan kitilkhounan anei un. Konkhat in athemjilna lam uva alolhin theina diuvin kitilkhounan amang un. Hitichun lam chom choma eimahon idei ingei u lungtup suhbulhitna din imang un. Pathen in jong eiphatthei boh un, ahol tahtah hon amu thei un, achang thei un ahi. Ahile tunia mihem ten ihol u, ikiu u chule ithum u hi tahsa lam phattheina ding jeng chu ahi. Sopite ho, tunia ni nunung lam khang phat kichai kona hin ihi tauvin, eihon ihin genthei piu, hahsat genthei puma ihin kilamdoh ho ahin, chule chol le nanga ihin boipi jouseu ahin, hamsetna ahung lhun teng amangthai ji tan. Hitobang galmin ahal lhah thei, guchan aguh mang thei, hamsetnan asuhmang thei mi le go ihol jing laiseuva, achaina chu kana le kisihna ahi ti chu imuchen tauve. Hutile eihon ipi chu ikiu diu, ihol diu chule ithum diu hitam? Pathen in atonsotna mang theilou vangou hol din eihil ui. Ahile sopite ho, atonsotna hing jing, van le lei in mang jongle amang lou ding chu ipi ham itile Pathen thu hi ahi. Tunia thutah ijil ding, het ding chule neidoh ding kiti hi Pathen nungjui dihtah hinna lampi jot chu ahi. Alampi abeipon, hahsatna, lhepna le patepnan ajui ahi. Thutah hi Pathen bou in asei thei ahi. Hichu mihemte dia hinna chu ahi. Eihon Pathen thutah ihol uva, ingailut uva, igentheipiu chu Pathen ingailutnau, ijabolnau, Pathen thusei ngaina, ama thuneina noi le vaihomna noiya ikipehlutnau ahi. Bible chang themkhat ana sim ute. Rom bung 12 chang 2, chule nangho tulai vannoi leiset chon hin chon hih un. Pathen lungdei lam hichu apha lah a, lah thei le phatchamkim hi ipi ahi nahetdoh theina dingun lungthah keng un lang lim chom pouvin. Matthew bung 6 chang 24. Koima Pakai niso ahi thei poi, ijeh inem itile aman khat hotbol intin, khat joh angailut ding ahi. Ahiloule khatna hahkai jin tin, khat joh anahsah mo ding ahi. Nangho Pathen le sum soh nahi kop thei lou dingu ahi. Titus bung 2 chang 12. Hitia chu eiho Pathen ngaisah louna le vannoi leiset lungngaichat jouse pumpia, pumpaiya, lunglima chondih a chule Pathen ngaisahna neiju tukhanga hi ikhohsah dingu ahi. First John bung 2 chang 15 apat 17. Nanghon vannoi leiset le vannoi leiset lamdol thil chengse ngailu hih hel un. Hoi hile vannoi leiset ngailu a chu alungsunga Pa ngailutna chenglou ahi. Ajeh chu vannoi um ho jouse, vannoi a um ho jouse, tahsa lam ngaichat, mitvet deichat, hinkho kiletsah, hicheng hi Pa a kon ahipoi, vannoi a kon ahibouve. Vannoi leiset le athil ngaichat mangthah ding kon ahitai. Ahin Pathen lunglama chonpa chu eimatih chana um jing ding ahi. Ahile sopite ho, Bible chang hoa konin jong akichehsel tai. Vannoi thil kiti tapou, tahsa lam phattheina ho jouse hi amangthai ding ngen chu ahi. Atonsotna hing jing thutah nahol hinam, thutah le lhagao a Pathen nahou hinam, Pathen chu eima deidan dan a hou thei hinam? Pakai, Pakai ti jongleu hen, thutah inei lou leu, ahom kiu chule Pathen a ihilou u ahi. Ama a lou sese chu suhmanga um ding ahi. Thutah hol nom jousen anoiya description le comment section a link a kon ihin join u le, keihon kimanchah dan kahin seipeh uva, kikhopkhomna group ma kahin add peh u ahi. Chule eihon phachom isah u le subscribe utin, ingailut iloi ipa insung mi ho jouse jong ana share utin, nitin vannoi hamsetna soh jing ho hung ki update jing ding ahi. Phat hi kinom mong mong ahitai, Noah nikho lai thilsoh geldoh jingin, Pathen thutep alhin teng mihem in kikhongai theilou ahi. Phat kijen pen hi kichoh tho leu hen inei jou lou diu ahitai. Pathen in eimapui jing tauhen.